আরে, ধরে এটা। Maharani Sudakhina Bwrwi Motha, chwng tini Osa Mwtai salo joto pal khe kuthumwi Osa, ama Osano khulumna phaio, naina phaio, bahai bahai khe chini raida juge juge chini raja rok bahai khe Osa Mwtai khlai thang, omono naina phaio chwng Bwrwi Motha rok hoite. Age daimani pore nokni o je Osa Mwtai je agi raja ni sisi kaimani no rwgwi, bomo hai nokni laibuma o mane nokni mane tamo sai simani saimamani tong o je Osani laibuma tamo? Osani laibuma hinkhe chwng khnao jephuru ni simi raja tongo aphuru ni simi no Osa Mwtai khlaijago hinwi. Hinkhe chini je juge juge khe khlai phaimani chini borok rok bahai khe khlai, omo hai kheno khlaijakma nugwi tongo. Amono chwng naina phaio je chini mwtai rokno tabukbo bahai khe chini ama Osano bahai khe khlaiwi tongjak, chwng naina hinwi chini Bwrwi Motha, Maharani Sudakhina Bwrwi Motha hwnkhe chwng oro phaio. Maharani Sudakhina bai nokni o je Osa Mwtai ni tamo somporko tong? Maharani Sudakhina hinkhe bo chini raja Krishna Kishore Manikya ni bihik, bo bini bihik hinkhe bo Osa Mwtai no nugwi Osa Mwtai ni yak 10 hat, mane yak kaichi tongo hinwi bono nugwi hinkhe bo kirijagwi thangkha, hinkhe kirijak kha hinkhe bo tabuk mane bini hoiteno bono khlai rio je ama Osani yak kainwi se wngnai. Ama Osani yak kaichi wngmaya, ama Osani yak kainwi se. Chini kothoma tamo obo? Agartala o purono habili hoite oro Raja Krishna Kishore Manikya o tabukni Durga bari tongmani aro Durga mondir kaikha. Oro rajdhani se tukjakmani pore chini raja obo rajbarini charidike chini sudu mwtaini mondir simi se nugo. Omtwi hai Bharat borshoni kuno Hindu rajarokni rajdhani hai khe nukjakya. Jemon chini rajbarini poschim phaisingo Jagannath mondir tongo, pub phaisingo aro bo Kali mondir tongo, dokhin phaisingo Lokhi Narayan Durga mondir tongo, bisingo Chondi Mwtaini mondir tongo, Hanuman mondir bo tongo. Hingkai chini rajarok siri siti ni simino mwtairokno belai belai khai manio, biswas khlaio. Chini tantrik poddotino chini rajarok onek bisi romwino borok chini mwtairokno romna rwkha. Paithak jorati 1949 jorati raja tongthak jorati rajani o rajbarini Durga murti rajano khelango. Rajani ades baino obo wngo. Ebong Rajbari tabuk Chondi murti tongo, aro thangwi prothom puja suru khaimani swkang bo rajani aro thangwi onumoti nai se ma khai. Paithak jora bo bisorjonni pore teisa rangni rajani seng singhason je tongmani aro mwtai ma rw. Hwnkhe oro phaimani prai 138 bosor kakha. Oro Agartala simi no, 138, prai 80 bosor kati twing tongkha oro Agartala simi no Durga Puja khaijakmani. Aboni swkang Udaipuro prai 500 bosor chini raja rajotwo khaikha. Aro bo Durga mwtai phaimani tongo. Aboni prothom chwng chini laibuma naikha hinkhe chwng nugo tamo Trilochonni amolo prothom o Trilochonni amolo tamo tamo mwtai khaijak, abo chini laibuma swijak. Durgotsob, Jol Utsob, Bosonto Utsob, Gram Mudra, amtwirok swijak tongo. Hwnkhe chwng saimano chini laibuma hoite je Trilochonni jug wngkha Daponi paithak phaiching, Kolini swkango. Kolini somoi buphuru hoite surung. Kurukhetro juddhoni pore tei 20 bosor Krishno bachinang. Krishno jedino thwiyo, o dinni hoiteno Koli jug arambo wngkha hinwi chongjago. Hwnkhe nini Yudhishthirni amolo chini Trilochon. Hwnkhe Yudhishthirni somoi se Trilochon ebong Kurukhetro juddho bo Trilochon thangmani kok swijak tongo. Hwnkhe abo o somoi wngkha Jisu Khristo achaimani 3000 bosor swkang. Hwnkhe Jisu Khristo achaimani 3000 bosor swkangni hoite se chini Tripura bongsoni rajarok omo Durga Puja no khai phaimani kok chini laibuma tongo. A jora phiya ba Choitro maso khaijago. Jeta Basanti Puja hinjago tabuk. Tabuk Sarodiya Puja, Sorot kalo jeta omono Sarodiya Puja hinmani. O puja no hinkha abo Ramchandra Lonkeshwar, Lonkani ei je Rabon no mechanani bagwi juddho khaimani swkang. A nini Durga no okal budono mane jora thumani, thu tongmani jora, mwtai rok thumani jora o bono sochawi bono mwtai rikha hino 108ta poddo bai abono okal budhon hinjago. Abo wngkha Asin maso kwlaio. Hwnkhe abono rwgwi porborti somoi Asin maso mwtai khaijago, kintu prothom phaiching khai Choitro maso se khaijago joto jagano. Haikhe obo tam khai chengjak hinba naidi agio sudu jara Khotriyo raja. Norok sai mano Khotriyo bosongni borokno sara prithibio rajotwo khainai rok. He, o Khotriyo bosongni borok Surjo bongsi hinjago, Chondro bongsi hinjago. Chini dophani, chini bubagra chwng wngkha, chwng wngkha Chondro bongsi borok. Hwnkhe o Chondro bongsoni borok nwng naidi itihaso laibuma rok nugo chwng tamo. Sudu chini raja simi Durga Devi mwtai khaiya. Ramchandra bo khaio Khotriyo raja tongmani. Aboni se, aboni pore wngkha Kurukhetro juddho bo Arjun no Kurukhetro juddho chengmani swkang Durga mwtai ridi hinjago. Bo bo Khotriyo raja no. Hakhe Khotriyo bosongo sudu chini raja simi Krishna bo ma Durga ni mwtai khaikha, Arjun bo khaikha, hwnkhe Ram bo khaikha, hwnkhe chini raja rok bo khaio. Abo chini ha o simi ya. Sara prithibini Misor rogo hindi, Babylon, nini o wngko agini kwcham jora o, nini Greek desh o, Europe rogo bo mwtai bumung alada wngmano mwtai ni bumung, kintu Devi ni puja, Shakti ni puja, abo prithibini jekhano chini Khotriyo bongsoni raja rok tongma kha aro bumung hoito phaljak, wngko phaljak. Chwngbo hino chini Kokborok osa mwtai se. Chwng Durga puja no Durga hinya. Osa se hino chini Kokborok bai. Tamo osa hin? Osa hoito chwng kuno shobdo hoito opobongso wngkha. Abo hoito osi hinkhe tamo hino sengno hino. Tarpore nwng chini wngko tabuk Isa, Isani hini tege Sanskrit bai tongo, mane Durga ni bumung. Hwnkhe Isani hoito osa wngphai mano. Kokborok bo wngo change wngo. Abo sothik khe sai manjakya. Hwnkhe aboni pore chini Tripura ha o chini dopha rok je Durga mwtai no agini simi khai phaimani, amo tei khe promo khai chini 14 Devta mondir. 14 Devta mondir o prothom wngkha Shiv, Shiv ni pore no Durga. Durga ni pore se nini Narayan ba Vishnu. Hwnkhe abono o mwtai maktam no 14 jon bisingo salbrum brum no mwtai khaijago, 14 Devta o boli bo rijago. Hwnkhe abo bade bo chwng nugo Omorpur bai Udaipur ni kwcharo Debota Mura o aro Sobi Mura hinwi, bo Sobi Mura hinwi aro murti takjak kaisa amtwi nodi wngkha hala bo tongo. Hwnkhe o murti bo somoi takjakha. He, chini Bir Bikramni, Bir Chandroni ditiyo bwsla Somarendra Chandra Debbarma. Somarendra Chandra Debbarma bini Tripurar Sriti hinwi boi kaisa swikha. A jaga bo sao abo Jojarupha phaikana. Jojarupha wngkha chini Tripurabdo chengnai. 590 Khristabde o Tripurabdo chengnai je raja Jojarupha, Hamtorpha bo hino bono, bono Bangla bijoy khaiphuru obo Mog rajyo bo tongmani aphuru bijoy khaikha. O Udaipur o, Amarpur o, aborok jotono Mog rajyo tongma se, Mogni tongmani ta, Mog tabuk Mog rok tongo. O somoi Buddho dhormo, eka abo ses sima, he, Hindu dhormo to koto Hindu, Sonatoni Hindu tongo chini raja. Chwngbo. Ka aboni bagwi bo o bijoyni sriti rokhatte baro o murtino tagwi Durga mwtaino tagwi ekhon aro tongo. Amtwi hwnkhe abo bo 590 Khristabdoni kok. Hwnkhe abono tabuk wanjwirok tamo hino Chakrakma hino. Ang khanawi ang thangkha ah jagao. Chakrakma hinkhe no Chakrakma khai to abo rakhosi. Chakrakma. Asole Kokborok bo Chakra ama se. O Chakra ama, Chakra mane jotono kotor okrano hino. Hwnkhe abo ama, mwtai debi rok bisingo joto sila okra. Mane Chakra ma, Chakra ama. Abono se Chakrakma hinwi bikri tongwi, tabuk khai rakho sai tongo. Jai hok, amtwi khe onek kok khai change wngo, jug paltongmani pore. Khe omo Durga bari o tei kaisa norok naidi. Chwng sai mano Mohisa Murdini hinwi hinjago Durgano. Tamoni Mohisasur, Mohisasur hinoi ekjon osurno butharkha Durga. O Durga bai osurni juddho 9 din romwi wngkha. 9 din romwi wngmani pore 9 dinni dino bono bod khaikha, butharkha. Eke bo khai bibhinno rup nai mankha. Misip na waisa, omuk na waisa, bibhinno rup nao. O Mohisasur. Abo wngkha misip. O misip rupe osurno bod khaimani kokno sriti khaino chini raja. Nobomi dino omo Durga bari o Mohis boli, mane misip tan. Eka abo tabukni simi ya. Bharatborsho bai 1949 o merger chukti wngmani pore bo raja chwng bosong kwrwngwi je jug jug romwi je mwtai rok khai phaimani abo sorkari bhabe ma khlaijaknai hinwi swijak tongo. Aboni bagwi tabuk rashtriyo bhabe, rashtriyo morjada riwi band party tamwi age silai se kok sao sakao. Amtwi khai obono o Durga bari mwtai khaijago. Bharatborshoni hindi prithibini kunu jaga bo rashtriyo morjada riwi amtwi khai Durga puja khaijakmani nojir kwrwi chini hao tongo. Hwnkhe nwng naidi wanjwi Bangladesh o borok tini bono mwtai hinwi. Abo thik tabuk bortoman jugo Durgotsav abo 12 yari, 12 jon yar suru khai hwnwi 12 yari puja hinjago. Haikhe abo Bangladesh o chalukma se bo somoyo 1500 Khristabdoni ses phaijeng se o Samonto raja mane jomindar borok se prothom surung mane khlainai cheng. Aboni pore 12 jon yar miliwi chara thumwi mane sarbojonin mwtai suru khai hinwi abo 12 yari puja hino. 12 yari puja ni pore se tabuk club o club o sadharon borok rok khai hino abo milon utsob, joto borokni utsob, sarbojonin, sarodiya Durgotsob hinwi hinjago. Hwnkhe Nini mote khle tamo? Obo ki sarbojonin wngmani kaham de khlai khe tamo? Sarbojonin wngwi chwng tabuk tamo nuk? Chanani julum, bhokti kwrwi kha, chalainani, nunglainani, tongthoklainani, amtwi se phai se ble, mwtaini proti bhokti, asta biswas abro to kwrwi. Tamo khe chalainani, nunglainani, tongthoklainani, berailainani. Tongthoklainani, berailainani abo secondary. Chini tabuk bo gambhirjota twi, onek bhokti shraddha twi raja song belai no kirimani kiri korok hai omo mwtai rokno khlai bagwi. Chini borok bo ang cherai phuru osa mwtai naina thang phuru chini ama baba song sao mokol tisai ta naidi murti no chwng abo naikhlai naikhlai tongo mwkhang suja sui khe naisiya murti no nojor nangani. Amtwi kirimani ba chini cherai rok chini borok bising dokhon bising tongo. Hwnkhe aboni bagwino obo 1500 Khristabdi hoite se jehetu Bangladesh o Bongo desh o suru wngmo hinkhai. Chini raja Trilochon chwng laibuma hoite saimano se tabuk hoite 5000 bosor swkangni simi Durga puja no khai phaikha hinklai. Ebong wanjwi borokni system mane buphuru hoite dosom Khristabdo hoite dosom Khristabdo 1100 Khristabdo hoite se borok alada jati hinwi sinijago. Aboni swkang Bangla bhasha hinwi kunu swijak phus kwrwi. Aphuru je prothom Bangla bhasha swijak boi manjago. Hwnkha borokni system ma se, nwng romdi baksa hino 900 Khristabdo, 1000 Khristabdo, romkha 900, 800 Khristabdo no. Bononi prothom Bangla kokni system hinkhai, hwnkhe wanjwi to bo aphuru system kha. Karon borok bhasagoto hisabe se borok romjago. Hwnkhe tei kaisa kok naidi, oro laibumani kok, itihasni kok. Nwng naidi chini bororok asol Sonatoni Hindu hinkhe chini borok se. Nwng naidi, o je wanjwi rok, borok 500 bosor thuruksa sasonni somoyo Bharat borso o jotto dophano no thuruksa swnamjak. Nwng Kerala o 25% thuruksa tongo, Tamil o tongo, Kerala tongo, Andhra Pradesh o tongo, tarpore Punjab o bo tongo, Orissa o tongo. Bharat borsoni chini, even chini protibesi rajyo, khwnadi Assam o, Assam o porjonto tongo, Assam thuruksa. Mugli bising porjonto tongo, Mugli thuruksa. Hwnkhe sara Bharat borsoni jotto dophani bisingo thuruksa dhormo nalaikha. Hwnkhe jottoni slai bisi thuruksa wng tongnai sabo wanjwi rok. Aboni bagwi tini Bangladesh o alada ekta rastro thuruksa rok hino 16 koti borok bono aro, aro bisingo 2 koti minus rikhai Hindu. Tei bukhuk tong 16 koti mane 14 koti no bole Hindu wngkha thuruksa. Bangladesh simi se West Bengal o 9 koti tongo. 9 koti hwnkhe aro bising 2 koti ba 3 koti thuruksa hwnkhe 14 koti ba 3 koti bwswk wngkha. 14, 15, 16 koti wngkha. 16 koti hwnkhe tei phataro tongnai joto romkhe 16, 17 koti romnai thuruksa. Hindu bwswk 8, 9 koti wngmani wansani bisingo. Hakhe sabo wanjwi kok sanai bisingo sabo majority thuruksa da, na Hindu? Thuruksa je bisi kuk ble. Hakhe borok nijini dhormo yakhai se joto se kwbang kuk kubun dhormo thaka. Je kisa tongo ba borok sabo chini Bangladesh o je ongso chini rajani jomindari tongmani, Chakla Rosunabad, yakhai ba Tripura district himani, aro tongnai rok simi se thuruksani amolo Hindu dhormo khaimani ble. Wanjwi jara Hindu rajani proja bo tongno jorao, borok simi se Hindu dhormoni achar onusthan khaimani se ble. Aboni baire joto mondir, joto swbai pebikha, murti swbai pebikha. Kaisa phano thuruksani amolo Durga Puja khaimaya, abo bagwi Hindu dhormo dev devi mwtai khaimaliya. Ake Hindu dhormo tiki tongmani Bangladesh o tabba chini rajani bagwi. Borokno Ingres ni amolo, Ingres ni sason amolo 200 bosor Ingres sason khlaikha thuruksani pore, amoni pore borok borok thangkha. O gwnang rok, rang puisa gwnang khai West Bengal thangkha. Tamo East India Company Kolkata o borokni wngkok khlaikha, head office khaikha. Hinkhe abo agi gram hai chikon te je, a romnai rok jela rok gram hai tongma se. Hinkhe abono kunu importance kwrwi, Bangla mane no aphuru tabukni Purbo Bangla, Dhaka, abono Bangla Nobab aro no tongo. Bangla Nobab mane tamo? Bihar, Orissa, Bangladesh sason khainai thuruksani ojama aro tongo bubagra. Abo chini Agartala bai bisi chalaiya, Dhaka bai Agartala bwswk 2.5 ghonta ni lama se. Hinkhe Ga o sano borok ni thangma jaga bo pirikha, abo hai bo. He, aro no hoite se borok nwng tabuk naidi dhormiyo guru joto tongmani tabuk Hindu dhormo mani bisingo joto Bangladesh hoite. Borok Bangladesh hoite se 200 bosor borok nukha je o Bangla, Purbo Bangla tongkha hinkhe, jehetu borok Hindu rok kom thaka, borok tongsong Bangla, abo uansugo se borok, kintu Ingres amolo joto bono di Hindu tongnai rok Kolkata, West Bengal o, mane Poschim Bangla thang paikha. Hingke baksa o chini Tripura, Assam o. Hai se ble. Hingke do, sir, oro tabuk Hindu bai je chini Tiprasa je twi tongmani dhormo, abo khe bwswk mil tai bemil tong? Acha khana di. Abo chini ek da na borok di. Khai obo Sobbo hingke si ni upasok hwn. Sakto hingke Shakti ni upasok, orthat Kali ba Durga ni upasok hwnwi Sakto. Sakto, Sobbo, Sakto. Chini dophani bising no nai naila Boisnob tongo kisa, besir bag no Sakto chwng. Chwng khe mangso chanai, boli rinai. Chini tamo tantrik, tontro montro, chini ochai, Sri Sri Romoi, Lampra Wathop, hajar hajar bosor romoi chwng tabuk twi tongkhu. O 25 century, 21st century bo. O hanglai dune montro no chwng yakhai yakhu. Ebong nwng nai nai di, Ingres no 200 bosor amolo chini gana gini bukung bara rajyo tongmani Khasi Hindi, Jayanta Hindi, Garo Hindi, Mizo Hindi, Naga Hindi, thung pairi borok Khristian thamaikha. Aboni swkang bo Buddho ni jugo tamo wngkha, o Chakma rok tei nini Mog rok. Borok Buddhist wngbai bikha. Aphuru bo chini borok Buddho bo wngya, Buddhist bo wngya, Thuruksa bo wngya, Khristan bo wngya. Khristan bo buphuru bo 1980 ni hoite Khristan wng ble, wanjwi ni joli oi. Abo dhormo buji wngya ble. O Brahmo rok chini borok suson khaio, thokaio, homok somok. Hingke borok no naiselewi wngman se khlai abo chen. Tei kaisa karon tongo, Uttor Purbanchalo chini borok rok dangani pore thanglaikha, Shillong rogo porinani, Mizoram por nara thang nugwikha, Khristan rok chini bumung bara phano borok onek unnoto. Hingke Khristan bagwino borok abo unnoto wngkhana. Amtwi chongwi se kisa songkok yakhai tongo. Yakhai ba chini borok khub gura Hindu se. Gura mane Sonatoni. Phelaimani o jaga no Hindu dhormo mane abo kunu dhormo ya. Hindu dhormo khai wngkha abo ekta nini samajik ekta porichiti se. Chini kunu sastro Hindu shobdo swijak kwrwi, Vedo to tong, Purano to tong, Upanishado to tong, Gita o to tong, kunu jaga bo nwng Ramayan, Mahabharat o kunu jaga bo nwng Hindu shobdo manglak. Asol khe Sonatoni. Sonatoni se. Sonatoni mane kwcham. Abono suru bo kwrwi, ses bo kwrwi. Sonatoni. Aboni bagwino prithibi ha saka o ekmatro Hindu no tongo. Tabuk Ingres rok amol, Thuruksan amol se Hindu shobdo. Abo Sindhu no se o Parsi rok borok so no ho hino, so himaya. Sindhu ni jaga Hindu wng thaka abono. Aka abo hoito no Ingres phai nukha Hindu. Hingke abo borok Hindu, Hindustan wng lai kha ta Hindu. Aro hoito se phai ble. Abono swkang Hindu shobdo thepajak ya. Chwng jeta mani tongma abo Sonaton. Tantrik. Agi naide Bed Vedanto ni amolo bo. Nwng o je boli mani prothan choli phai aphuru bo. Nwng tabo jogo mane tamo boli. Posuno, posuno se nwng gori ble. Ko jogo ri ble. Haikhe o tin Tipra ha-o chikon sangmano chwng. O jaga tabuk bo Boidik jugni niyom tin dophani bisingo manwi tonglaimano nukjago. Tamo? Age Boidik o tamo Bedni montrono swi maya. He, abo gurun thani se siso ma swrwngo, khunju bai khwnawai. Karon guru se kaham khe bekha ri mano, ucharon kaham khe phwrwng mano. Abo jodi swi rikha hinkhe buini yak khlainai, khokbo mano, bul bekha wngnai, kaham ucharon khai maya wngnai, kaje o montro guru thani ma swrwngo. O riti no tabo chini 14 devta mondir tongkho, chini chontai, aro 14 devatani montro no swijak ya abo, swinani nised khaijak. Abo sudu khuk bai simi no, bukhuk bai simi no porborti chontaini phwrwng khlao. Haikhe u je sruti nini khuk bai khuk, khuk bai khunju hoite transfer wng phaimani oral tradition hinta, abo chini tabuk bo chini o 14 deva mondir tongo. Haikhe tabuk o bolini protha. Kubuni jaga bo agi boli protha, Iran bo lokho lokho Iran o boli wngo agi bo. Bibhinno deso boli tongo. Misor rogo, Arab rogo bo boli rimani tongo. Eko o boli ni bono hoite phaikha. Nwng nai nai di, chini 14 devotani o murti o bokorong hai tongmani, amtwi murti sara Bharat borso kuno devotani murti kwrwi amtwi. Abo sudu Sumerio desh, he, borong bai simi se milo Goth, o je Anglo-Saxon a borokni mwtairokni abo borok, borok bo bokrong amtwi use khaio, bono posak hisabo ta. Aboni se hwnkhe Old Testament o se bokrongo mane o pun berani thwi riwi mwtai khaimani riti tongo. Bible o seno o boli protha tongo. O Bible o tongnai o Ihudi song sabba. Ihudi tini abo kok kolokma tongo, ulo sawano o Tipra hai bai bo chini Jisu Khristoni line tongo, somporko tongmani kahini ang sao. Nath Jogi borok hoite phaikha, o Tipra hani se Nath Jogi. O Nath Jogi rok boroni, borok Uttor Bharat ni borok se. Tini Debnath Nath hwn tongnai rok abo Uttor Bharat ni borok. Borok wngkha sadok tongmani, o Shibni sadok. He, borok bising joto wngkha bono Adinath, bo achaima jaga bini ashram tabuk tongkho. O je bo Sagor Dimni gana o, Chittagong ni gana o. O je nini wngkho a jaga tongkho Adinath, Gorakhnath, Minonath, aborok jotto o Chorongi, tini Kolkata ni Chorongi hwnmani abo sabba Nath Jogi Chorongi ni bumung se wngo. Tabuk swngnai le khorokbo sai mana bo. Kaje amtwi hai. Sir, abo to laibuma kok klai wngwi tongo, wngwi tongo. Omo hai je o sano bomo hai khe bwkhao tini nang ba tini je pandani message. Ama, chini ama, chwng ama no belai kheno manio. He, obo asole juddha devi hisabe prothom suru khaimani. Chini rajarok, chini khotriyo rajarok, obo devi no shokti ni, shokti rupe se ble, mo jogoni somosto shokti tamo science o tamo hin energy. O energy abo to ma ni shokti no. Sara biswo brahmando de energy ni khela no choli, shokti ni khela. O shokti ni, he, ungko utsa wngkha chini muma. O chini dopha, chini dopharok, he, o mwtai no jug jug romwi no chwng Shokti Devi hisabe mani phailaio. Ama chini joto rokha khainai, joto kaham hamya no nakar khaiyo, chini dopha no hamya sitra hoite rokha khaio. Aboni bagwi no chini raja rok no thuruksa raja bo mechen maya, Ingres rok bo aswk sikkito jati. Borok bo chini raja rok kiching se ma khlai, kiching ni somporko tongo. Kaje obo chini, obono ang sana naio, paithago chini dophani bororok, chini bubagra rok bai ri kwlangmani je mwtai rok tongmani, chini siri sidi jug hai je chwng jeta manwi phaimani abo chini yakana chaya, abono chwng romwi tongna nangnai, ebong tamo khe hinba chwng abo swijak ya hwnwi kok laibumani kok abono chwng ma soilainai. Chwng soyong Shibni bwsa Trilochon, wngkha Shibni bwsa, bini bosong hoite chwng phaimani, abono Sibrai hino, Sibrai himani tamo hinba, Subrai, Sibrai himani abo sama, omo Shibni bwsa Trilochon. O bini hoiteno chengjago. Haikhe o bosongni borok chwng, chwngno Deb bongsoni borok hinjago, chwng mwtai bongsoni borok. Kaje chwng dhormo, astha, biswas, mano chwng twi phaio. Chini Udaipur, tini Tripura Sundori, abono beprang tei kaisa neo. Tabuk praino potro potrika bibhinno jaga Tripureswari hinjago. Tripureswari ya. Kuno jaga o Tripureswari hin swijak kwrwi. Abo Tripura Sundori se. Pithomala tontro chwng Tripura Sundori. Bahai khe o laibumani kokthai rokno change khlaioi, swlaioi abo kumuni bumung khai khe o. Ulo khai Tripura Sundori obo ya belai kumuni sing sai tongnai borok. Aborok chaya belai. Abo chwng se rokha ma khainai. Chini amani bumung no Tripura Sundori hinjago. O Tripura Sundori hoiteno baksa sao Tripura raijoni bumung kha. Bujikha? Abo message, sir. Abono message je chini dophani bororok chini mano belai kheno ma maninai, obo chini ama, chwng chini Kokborok maino, Kokborok kokthai bono chwng mano lubo ebong mano nuhurno, chini mailuma khuluma bo mano, he, borok hino Lokhi bai Saraswati. Abo salbrum brum chwng mani tong bwle mwtai khai tongo, phung sari. Hwnkhe abo chini mano chwng mani mani abo chini dophani bising agin hoite tongo. Kaje chwng tabuk cherai, tabukni jugni new generation cherairok bisingo chwng o kokno ma pinnai. আজ দুর্গাবাড়িতে মহানবমী পূজা শুরু। সকালবেলা মার স্নান হয়েছে, মূল পূজা হয়েছে, আরতি। এখন প্রথমে ছাগল পশু বলি হবে, তারপর চণ্ডীঘরে একটা ছাগল পশু বলি হবে, তারপর যেটা সব থেকে এখানে বড় ইসে মহিষ বলি, এটা রাজরাজার আমল থেকে ঐতিহ্য চলে আসছে, সেই ঐতিহ্য, পুরানো ঐতিহ্য অনুযায়ী মহিষাসুর বলি হবে। মহিষাসুর না মহিষ? মহিষ, মহিষই মহিষ।